Jotonbari laharo kwrak sal phungni damchukuswk tamoni jorao Jitu malkhung tei auto malkhung lahar patikha Boidyabari Ponchapha para amchaio. Jitu malkhung number TR03H1829 tei auto malkhungni number TR03C2698. Koktwma rwsawi sawi mankha, auto malkhungo college o rwng swrwngwi tongnairok kajak. Bwskango Jitu malkhung achomsa brake rwmani bai ukulugo tongma auto malkhung brake narwk maya wngwi yak ari lai thangwi thutai rikha Jitu malkhung bai. Abo bai malkhung bisingo tongnai sak dukhu mankha. Patimani koktwma manwi patima thaio thangwi soikha Jotonbari outpost ni police team. Haya tongthok jiya mane video khairman tani halai. Bisi brake no hala mo bisi. He, bo hotar ke brake ko mane. Ekdom. Ojit, Ojit, he, he nung salai. Mane suni chaya. Chaya chwng phai tong ire. Halai? Mane bo se ire, ong brake rom ha mane bo ire rom bathar ke bathar. Mane hotar ke brake rom ai dai. Hotar ke brake rom ha halai chwng koine mo bai brake rom chwng jodi se auto brake rom halai mo bai sukjana. A bin bagwi chwng ya the thamani sukja phle. Mane side de nang ha phle no. Imo nang nai phle no. No brake rom halai mo nang nai ne nung baki thansa. যাও, ওইদিকে যাও, ওইদিকে যাও। আমি তো অটো ইয়ানো দাঁড়াই না, ইয়ানো অটো দাঁড়াই না। তাহলে তো আমি তো দাঁড়ানো লাগবেই। আমি কি আপনি ইয়ানো দাঁড়াইতাম নি? এটা মাল রয়েছে, এটা আমার। Hingke nwng khe mane hotar khe brake romwi rwsa. Auto bisa auto tongkhe, ang khe মালগাড়ি bisa তাহলে গাড়ি থাকলে Oro jaga o kaisa incident wngkha, hingke auto bai omo gari, hingke o jaga o naidi auto ni glass rok joto kak paikha, hingke actually chaya hingke sabani samaya chwngbo last o sokpaimani bang.